Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wassayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Ibu-ibu, para pemuda, para remaja, daramang sadayana. Alhamdulillah saya. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan keadaan sehat walafiat oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan sehat itu bisa memaksimalkan ibadah kita, terutama di bulan suci Ramadan. Walaupun sakitnya pun seorang mukmin itu harusnya menjadi sebuah kebaikan. Kenapa? Karena dengan sakit berguguran dosa-dosa kita, ya. Kalau sabar, ya. Kalau sabar, ari ngarasul mah moal. Tapi dengan sehat akan lebih maksimal lagi. Maka dari itu, ibu sekalian, ini ada suara di belakang ya. Bu ngarobrol, Bu. Ari ngawas mawios, bilih nuju ngarobrol. Jantan patarik-tarik. Ari nunutan mawios. Ngobrol mah ulah gandeng ngobrol. Nunutan mah moal ngawagal kanu sanes. Ibu-ibu, insyaallah sareng simkuring dina denget ieu dina pertemuan kahiji pentennya ku panitia di jadwal. Insyaallah urang ngabahas sabaraha hiji ayat dina Al-Qur'an, mudah-mudahan aya faedahna. Dan kenapa kita harus mengkaji Al-Quran terutama di bulan Ramadan ini? Jadi begini ibu sekalian, kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala itu hidup, ya, masih hidup di bulan Ramadan ini, karena banyak orang-orang yang sudah mentargetkan masuk bulan suci Ramadan, cenah hayang tarawehan, hayang tadarusan, da tahun kamari mah henteu nya. Tahun kamari mah teu tiasa tarawehan di masjid, teu tiasa tadarusan. Nah, sekarang diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka seharusnya tidak disia-siakan. Karena kita pun tidak bisa menjamin bahwa tahun depan dapat Ramadan lagi. Ayeuna wae cantang tuh ibu-ibu teh, Bu. Boa-boanya ieu teh terakhir ibu calik di dia teh. Uih ti dia teh. Tuh nya. Uih ti dia teh jual disauran ku malaikat. Mohon eta mah bade ari biasa namanya pami pangaosan anu sok teu aya ti payun teh jamaahna heula. Jamaahna heula. Ustadna mah lami keneh. Ya makanya kita maksimalkan bulan Ramadan ini, terutama miliki target, Bu. Ini terutama para remaja, para pemuda, jangan tidak punya target Ramadan itu. Karena kalau tidak punya target, nanti kita akan yang disebut dengan lost control. Jadi naon Ramadan dapat apa? Padahal ingat Rasulullah SAW pernah bersabda, salah satu yang kata Rasulullah SAW, orang yang termasuk didoakan laknat oleh malaikat dan diaminkan oleh Nabi SAW adalah orang yang masuk bulan suci Ramadan tidak mendapatkan magfirah, tidak mendapatkan ampunan. Janten kantos Rasul teh naik tangga, Bu, tangga mimbar. Ada mimbar Rasul mah teh siga kieu. Mimbar Rasul mah tangga 3 sehingga Rasul kalau khutbah itu berada di atas. Lalu biasa suka memegang tongkat untuk pegangan, ada di atas. Tah teh siga kieu ngawitan aya mimbar kieu kusim kuring ditaliti, ternyata mulai sejak zaman Khalifah Muawiyah baru ada mimbar seperti ini. Nah,
itu pun berupa sebuah kayu yang dipancang. Ayeuna mah lalebar kieu mimbar teh. Nah cenah mun keur diajar khutbah ngarah teu tingali norok-tokna teu urna. Jadi kararieu mimbar. Ari zaman Nabi mimbar teh 3 tangga. Jadi Nabi naik sampai 3 tangga berada di atas. Lalu Nabi bersabda di mimbar. Makanya satu saat ketika Nabi pernah kelelahan ya, Nabi itu pernah saum Ramadan, saum Ramadan itu pertengahan saum Ramadan, Ramadan pertama ya, itu perang Badar, tanggal 17 Ramadan puncaknya perang Badar. Pulang dari perang Badar, nah kemudian keesokan harinya Idul Fitri, Nabi khutbah di atas mimbar. Nah, Nabi itu kelelahan, maka Nabi cik Bilal ka dia cenah nyarane ka Bilal Nabi itu pada saat khutbah Idul Fitri pertama Nabi. Dan di situ ada ungkapan minal a'idzin wal faizin. Itu untuk siapa minal a'idzin wal faizin itu? Untuk orang-orang yang kembali dari kemenangan. Menang naon? Menang perang Badar. Hanya kebetulan pada satu diucapkan pada saat Idul Fitri karena kemarinnya menang dari perang Badar. Jadi ada ucapan itu begitu ya. Ucapan minal a'idzin wal faizin. Nah, diurang jadi ucapan mohon maaf lahir batin gitunya, jadi tenyambung gitu ya. Padahal itu adalah satu sambutan Nabi bagi orang-orang 300 orang yang pulang dari perang Badar. Minal a'idzin wal faizin begitu. Karena besoknya Idul Fitri. Nah, Nabi naik tangga, satu saat Nabi naik tangga, pas naik tangga pertama Nabi terdiam. Terus setelah terdiam Nabi kemudian mengucapkan amin. Naik di tangga kedua, diam lagi, amin. Naik tangga ketiga, diam lagi, amin. Sampai sahabat itu bertanya-tanya, ya Rasulullah, ngamin ke naon begitu ya. Kata Nabi, sesungguhnya aku mendengar ya doa dari orang yang kalian tidak mendengarnya. Siapa? Malaikat Jibril pada situ mendoakan, lalu Nabi mengaminkan. Apa doa malaikat Jibril? Satu ya, kata malaikat Jibril, sungguh terlaknat begitu. Rohima anfu, sungguh binasa, celaka begitu. Siapa? Orang yang ketika menyebut namaku, kata Nabi, nama Nabi Muhammad SAW, lalu dia tidak bersolawat kepadaku. Solawat terpendek itu adalah ucapan Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam itu solawat. Jadi kalau kita mengucapkan nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, terutama yang mengucapkannya. Nah, jadi kalau barang siapa yang mengucapkan sholawat untukku, kata Nabi, maka berhak dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumul qiyamah, begitu. Jadi sholawatnya memang diperintahkan, tapi lain ngalagu. Ari ngalagu sholawat mah beda, ngalagu sholawat. Arti sholawat itu mendoakan Nabi. Ari ngadoa amat teu kudu bari nyanyi gitu. Nyanyi ngadoa. Mata lamun aya lagu sholawat saha Nisa Sabian. Nah, eta mah lain ngadoa, eta mah nyanyi. Ari ngadoa mah dengan penuh kesungguhan hati, khifatan wa tadarruan, begitu bersungguh-sungguh berdoa sallallahu alaihi wasallam. Eta teh doa. Persingkat, yang kedua kata Nabi apa? Yang kedua, orang yang rugi, orang yang binasa kata Nabi, bahkan didoakan oleh malaikat kelaknatan dan Nabi mengaminkan, adalah orang yang dia masuk bulan suci Ramadan, keluar dari Ramadan tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Pangrugi-rugina. Kudu nama orang yang keluar dari Ramadan beres, dosa teh bersih. Makanya coba perhatikan hadis Nabi tentang saum itu. Apa? Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbihi. Barang siapa saum Ramadan begitu ya, dengan keimanan dan penuh pengharapan, diampuni dosanya. Karena memang hakikatnya Ramadan itu membersihkan, mengampuni segala dosa. Jadi lamun orang keluar tina Ramadan kebek kene pinuh kene ku dosa, rohimaan ku cek Nabi teh. Itu orang yang binasa, orang yang celaka, orang yang dilaknat oleh malaikat. Nah, bagaimana caranya diampuni dosa? Maksimalkan ibadah.
Maksimalkan ibadah. Jangan sia-siakan ibadah di Ramadan. Saum teh ayat 2 ya. Saum itu saum yang di situ secara hukum berkaitan dengan sah dan tidak ya. Kalau sah dan tidak itu artinya dia menahan dari subuh sampai maghrib untuk tidak makan, tidak minum, tidak jima, hukum. Tapi ada selebih dari hukum apa? Yaitu menjaga ruh saum itu sendiri. Jadi saum nama teu batal, tapi pahalana leungit. Tak ceuk Nabi teh ruba soimin laisa lahu min siyamihi illa zoma wal atos. Berapa banyak orang yang saum tidak dapat apa-apa kecuali lapar dan haus saja. Nah, da saum nate teu sekedar menahan makan dan minum. Lisan tidak dijaga. Ibu-ibunya kade bisi ka warung ya, ka warung. Di warung teh amprok jeung saha? Ceuk apal teu kamari anu nu karari itu anu mentak ngagugurkeun pahala-pahala saum teh. Disambung nih kuno itu nya abdi oge torojol nu ieu da bener wah riutan nu kitu nya. Maka kitu keur pengawasan wae mentak Nabi mun aya ibu-ibu ngobrol di pengker sok di dia Bu tong ngobrol nah dan mun geus ngobrol sok ngalir ngidul ka dituna teh gitu. Nya nah makanya hati-hati, lisan itu salah satu penyebab gugurnya banyak pahala Ramadan. Lisan lah ya lisan. Makanya Nabi pun menyampaikan salah satu salah satu penyebab seseorang masuk neraka kebanyakannya adalah dari lisannya. Lisan yang penuh harus dijaga begitu ya. Jadi jangan sampai menggugurkan pahala saum. Nah gitu ya. Jaga kemudian target. Berikan target naon nih Ramadan teh kudu naon naik urang teh. Kita harus mendapatkan apa saja. Salah satunya target Al-Quran. Kenapa hikmahnya Allah menyampaikan di surah Al-Baqarah ayat 185. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan adalah bulan yang di sana diturunkan Al-Quran. Makanya kenapa Nabi setiap bulan Ramadan melipat gandakan interaksi dengan Al-Quran. Nabi saja Bu, Nabi yang sudah maksum, dijamin surganya, begitu ya, dimuliakan tempatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan tamat 2 kali khatam. Bersama malaikat Jibril, talaki kepada malaikat Jibril. Ari urang Nabi lain ya. Asup surga ge duka teuing kumaha kita di ditu teh. Neraka pinuh ku dosa. Ari maca Quran teu tamat-tamat keneh. Ya, teu hatam sakali-kali acan. Pan kumaha urang teh. Maka dari itu malu sesungguhnya kita Nabi saja si Nabi begitu 2 kali hatam. Kita tidak hatam 1 kali. Kenapa? Kita itu suka apa namanya? Sok sibuk. Aduh, abdi sibuk. Barang damel itu, barang damel si sibuk apa gitu. Cobaan maca Quran, lamun nutus lancar mah lancar itu misalnya dengan bacaan hadar itu cepat 30 sampai 40 menit sajud beres, satungkulan. Yang sedang 1 jam. Paling lama misalnya ibu-ibu misalnya 2 jam, tinggal bagi-bagi. Makanya saya kira tidak mungkin ada orang yang tidak bisa tamat 1 juz dalam sehari itu kecuali rasa malas yang ada pada dirinya. Bukan masalah sibuk. 24 jam Allah berikan kepada kita, diambil 1 jam untuk Al-Quran, nah itu bisa. Makanya itu harus jadi tafakur. Nanti saya bahas ya kaitan dengan Al-Quran khusus bab Al-Quran. Nanti di beberapa pertemuan yang lain. Ini baru mukadimah dulu. Jadi biar kita sama-sama menghayati Ramadan itu satu dengan target yang utama apa? Mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Sing seur istighfar. Kenapa? Nabi saja Bu. Saya sampaikan Nabi begini. Kata Rasulullah SAW, aku fawallahi mak demi Allah kata Nabi. Nabi sampai mengucapkan demi Allah kata Nabi. Sesungguhnya aku kata Nabi dalam sehari itu tidak pernah kurang dari 70 kali istighfar. Di riwayat yang lain yang tadi Bukhari Muslim, di riwayat yang lain disebutkan kata Nabi, aku beristighfar dalam sehari itu 100 kali. 70 kali, 100 kali. Bahkan kadang kalau disebut 70 itu angka 7 itu menunjukkan tidak terhingga, bakat tingku sering. Ya orang seberapa kali istighfar sepoe.
nya Bu tekor kene ari urang teh loba dosa teh Bu cik ngaraos seueur dosa teh ari dosa seueur ari istighfar kurang sok kumaha rek diampuni kumaha tekor. Nabi mah dosana sakedik kitunya istighfarna seueur ari urang geus tibalik. Maka dari itu apa ya, memperbanyak istighfar. Jadi mau nanti istighfarna teh lain istighfar aral. Pan urang mah istighfar aral Bu. Budak maceuh, budak bangor, astagfirullah maneh teh itu. Jadi astagfirullah teh eta mah astagfirullah aral. Bukan tidak boleh, mah daripada nu kaluar teh kancing coplok sia gitu segala rupa bahasa nu kitu nya mending istighfar. Tapi istighfar yang hakiki adalah istighfar minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa teh urang teh seueur, kalepatan teh seueur, boh lisan ku sagala rupa seueur. Istighfar. Nabi itu tidak kurang dari 70. Jadi mun urang tekor keneh gitunya kurang ti Nabi, kacida. Maka dari itu Ramadan seharusnya menjadikan bulan yang kita diampuni dosa. Terakhir kaitan dengan ampunan dosa. Kenapa Aisyah ketika bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana kiranya jika aku mendapatkan satu malam yang disebut malam Qadar atau Lailatul Qadar?" Maka apa jawaban Rasulullah? Ucapkanlah atau bacalah olehmu, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aya nu ngangge karim, aya dina riwayat nanya Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Boleh. Itu apa isinya? Allahumma innaka afuun, ya Allah sesungguhnya engkau Maha Pemaaf, Maha Pengampun. Tuhibbul afwa, sangat menyukai ampunan. Fa'fu anni, maka ampuni. Jadi semuanya tentang minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makanya pantas kata Nabi, sungguh terlaknat orang yang keluar di bulan suci Ramadan eta dosana teh seueur keneh. Kudu nama beres Ramadan bersih. Dan di saat kita diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah mengalami Ramadan, setelah mengalami ampunan, harusnya wafat dalam keadaan husnul khotimah, begitu ya. Jadi sekali lagi mari sama-sama miliki target Ramadan. Dosa diampuni, Al-Qur'an menjadi apa? Menjadi jalan kita untuk mendapatkan syafaat Al-Qur'an ya. Rasul kan menyampaikan begini, Bu. Iqra'ul Qur'an, bacalah oleh kamu Qur'an. Bacalah oleh kamu Qur'an. Nanti kalah bagian tarawih lah saya jelaskan bab ini, karena kemarin ada satu ungkapan dari beberapa jamaah nu nah kieu cara berpikirna siga kieu. Teu kudu tamat cenah Quran teh, baca we saayat nu penting ngarti. Nah, nanti saya bahas itu. Kayak lah sanes gitu apa sigan bener tapi belum tentu tepat. Nah, itu ya. Nah, Ibu sekalian, sesungguhnya sekarang saya ingin menyampaikan beberapa ayat Al-Qur'an. Dan kalau tidak cukup sekarang nanti sambung, ada satu pertemuan lagi kata panitia. Jadi judulnya ya, sebetulnya judulnya adalah di Al-Qur'an ada 3 ayat, 3 perintah Allah yang selalu dirangkaikan. Jadi perintahnya itu dirangkai, disambungkan dengan perintah yang lain ya. Nyambung terus, jadi kalau disebutkan ini nyambung dengan ini, sebutkan ini nyambung dengan ini, sebutkan ini nyambung dengan ini, terusnya nyambung begitu ya. Itu menunjukkan 2 perintah ini memiliki kualitas perintah yang sama. Contoh pertama ya. Ayat Al-Qur'an misalnya ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul. Ya wahai orang yang beriman, taatilah oleh kamu Allah dan taati oleh kamu Rasul. Menunjukkan taat kepada Rasul itu sama kualitasnya dengan taat kepada Allah. Jadi tidak bisa kita taat ke Allah hungkul, ari ka Rasul henteu. Nah, seperti orang-orang yang memiliki pemahaman, contoh misalnya inkarus sunnah. Inkarus sunnah itu adalah orang yang dia hanya mengambil ilmu, mengambil sumber agama, mengambil hukum itu dari Al-Qur'an saja. Ari dinu hadis mah henteu. Dinu Qur'an we cenah, dari hadis mah cenah itu dari manusia, dari nabi kan manusia. Sedangkan Al-Qur'an dari Allah. Tinu Al-Qur'an we hungkul. Nah, ternyata orang-orang semacam ini bukan hanya terjadi sekarang. Zaman dulu, zaman sahabat juga ada.
Jadi aya nu kieu Bu, contohnya siapa? Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Ibnu Mas'ud pernah mengatakan, kata Ibnu Mas'ud, bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW pernah melaknat orang yang mentato dan minta ditato, menggambar tubuh ditato, dan juga orang yang mencukur alis, anu sok dikerok, aya di dieu sok dikerok, puntennya bisi aya nu sok dikerok alis, komo lamun usum hajat geunanya ku salon, di salon teh sok dikerok, diciripit ka ditu siripit ka dieu, hayang bentukna ka dieu, digambar ka dieu tah kitunya ku pensil naon? Pensil halis. Ari halis nu aslina dikurut, nah dong ngejeblak teuing cenah kanal siga hileud gitu dikeri. Kata Ibnu Mas'ud, sesungguhnya dia itu terlaknat, orang yang mentato, minta ditato, mencukur alis, mengikir gigi dikikir ngarah lempeng cenanya. Nah kemudian ada namanya seorang perempuan di kalangan tabi'in, ya, perempuan yang bukan sahabiah, bukan sahabat, generasi tabi'in. Namanya Ummu Ya'qub namanya. Perempuan ini hafal Quran. Lu katalar Quran teh ya. 30 juz teh katalar gitunya. Orang pan juz 30 ge hareureuse punya. Ya 30 juz Al-Qur'an katalar. Dan ingat, nalal Al-Qur'an teh ya, hafal Al-Qur'an itu generasi-generasi sahabat, tabi'in itu betul terus begitu ya. Dan para ulama itu adalah satu hal yang biasa diurang ayeuna teh, jadi katingali luar biasa. Kalau misalnya ada orang hafiz Quran gitu ya, hafiz Quran, wah luar biasa ayeuna, baheula mah biasa eta teh. Imam Asy-Syafi'i pernah mengatakan begini, kata Imam Syafi'i, aduh saya menyesal cenah. Menyesal kenapa? Baru 9 tahun baru hafal Quran. 8 tahun baru hafal Al-Quran. Kenapa menyesal? Karena teman-teman saya umur 5 tahun, 6 tahun geus hafal Quran. Sedangkan saya baru 9 tahun baru hafal Quran. Kenapa Imam Syafi'i terlambat hafal Qurannya? Karena ayahnya meninggal. Jadi yang mengajari Al-Quran kepada Imam Asy-Syafi'i ketika kecil itu ayahnya. Kemudian ayahnya meninggal umur 5 tahun Imam Asy-Syafi'i. Teu aya nu neruskeun ngajar. Maka harus mencari guru yang lain. Jadi terlambat begitu ya hafal Quran. Jadi 8 tahun teh terlambat. Urang mah geus 80 tahun. Ini jadi memang menghafal Quran itu jadi apa ya? Mun di urang mah siga kieu Bu. Belajar anak-anak belajar baca tulis ya. Belajar baca tulis sejak dini umur 7 tahun, umur 8 tahun. Bisa we tah kitu. Pan biasa eta teh nya. Zaman harita mah, zaman generasi dia 80-an ya di dia umur 80 tahun. Aya nu tacan tiasa baca, nulis nya. Zaman harita wah hese rek diajar maca tulis teh. Ayeuna mah anak-anak sekarang umur 7 tahun itu sudah bisa baca tulis dan itu biasa. Nah, hafal Al-Qur'an zaman dulu itu seperti sekarang belajar baca tulis, satu hal yang biasa. Nah, ada namanya Ummu Ya'qub, kembali ke tadi ya. Ummu Ya'qub pada situ lalu bertanya kepada Abdullah bin Mas'ud, "Wahai Ibnu Mas'ud, sebentar begitu ya. Engkau mengatakan orang yang mentato dan ditato dilaknat. Engkau mengatakan orang yang dikikir halisnya dilaknat. Engkau mengatakan orang yang mengikir giginya dilaknat begitu ya. Mana ayat Al-Qur'an? Saya hafal Quran," cek Ummu Ya'qub teh. "Tidak aku temukan dari surat pertama sampai surat terakhir ayat tentang laknat atau larangan ditato atau mentato, cukur halis dan kikir gigi. Mana dalilna tuh nyambunya?" Jadi ternyata hukum itu cukup ku hafal Quran. Makanya hafal Quran mah bukan target utama. Hafal Quran mah salah satu jalan. Nanti setelah hafal harus paham. Terus bukan hanya Quran, nanti hafal hadis. Tapi Ibnu Mas'ud pinter. Nah iya Ummu Ya'qub getol kana Qur'ana. Orang jawab dewe ku Quran. Moal ku hadis da bisi teu percayaan hadis gitunya. Baca ku Quran. Saur Ibnu Mas'ud cenah, aya dina Al-Qur'anna baca cenah. Bukankah engkau hafal surah Al-Hasyr? Di situ ada ayat wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Nya hafal eta mah. Nya sok artikeun. Naon maksudna di dinya?
wa ma atakumur rasulu fakhudu, dan apa yang dibawa didatangkan oleh Rasul ambillah olehmu, wa manahakum anhu fantahu, dan apa yang dilarang oleh Rasul maka tinggalkanlah. Tah anu tadi teh cek Rasul eta teh, cek Rasul teu kenging ditato, teu kenging naon namina teh mencukur alis, teu kenging mengikir gigi, eta teh cek Rasul. Dan apa-apa yang disampaikan oleh Rasul itu sama dengan apa yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Makanya taat kepada Rasul sama dengan taat kepada Allah, begitu sama. Nah, Bu, ketaatan sahabat mah luar biasa. Ada orang mah sakapeung rek taat teh loba mikir. Rek taat teh loba mikir siga kieu ceukna. Nabi teh kieu, Bu. Nabi itu adalah orang yang paling dermawan pada saat Ramadan. Paling dermawan. Wah, paling berehan. Sok bro-broan Nabi mah. Di hari-hari biasa Nabi bro-broan, tetapi ketika Ramadan Nabi lebih dari biasanya gitu. Jadi lamun biasa ngaluarkeun infak teh 1 juta, Ramadan mah 2 juta gitu. Dilipat gandakan oleh Nabi. Nanti begitu. Dan Nabi selalu menganjurkan tasadaqu, bersedekahlah, perbanyak sedekah. Kenapa? Bahkan orang yang di akhirat tuh di Al-Qur'an disebutkan begini. Di akhirat akan ada orang-orang yang menyesal. Jadi diasupkeun ka neraka, menyesal. Aduh ya Allah, abdi teh cenah balikeun we deui ka dunya sadinten we cenah. Sadinten we. Niscaya aku akan bersedekah, coba. Henteu nyebutkeun dia, kembalikan aku ke dunia, niscaya aku akan saum. Niscaya aku akan henteu, yang dijawab itu niscaya aku akan sedekah. Akan aku keluarkan begitu ya semua hartaku. Nah, coba. Karena sedekah itu adalah ibadah paling praktis. Saum mah Bu kudu ti isu ti subuh nepikeun ka magrib, nungguan ge lila. Salat, ya wudu heula gitu ya. Dan kemudian pakai pakaian yang rapi, dimulai dari takbir, diakhiri salam, panjang. Sedekah mah, bro, beres gitunya asal aya. Ya, asal aya. Ya, bro, beres keluar. Tapi dah yakin, kenapa yakin? Coba Al-Qur'annya bagaimana mengatakan wa mimma razaqnahum yunfikun, dan dari apa-apa yang kami rizkikan kepadamu, kepada mereka menginfakkan. Artinya sebetulnya infak urang teh eta teh rezeki ti Allah keneh, ya. Dan hakikatnya kita sampai sekarang bisa hidup, bisa makan, berarti ku Allah teh diberi rezeki. Pertanyaannya sabaraha persen nu dikaluarkeun? Contoh kieu punten nya. Bilih aya anu kieu. Penghasilan misalnya 100.000. Gaduh gajihan misalnya penghasilan 100.000. Coba Bu, orang yang memiliki jiwa ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan infak, dikaluarkeun sebagian. Cik mun gaduh artos 100.000, ku ibu bade diinfakkeun sabaraha? Lan sae 10.000 sae, 2.000 sae. Bisa sabaraha sok? Sabaraha we kaluarkeun. Mentakna coba ieu asa ti dia bami ngajar murang kali. Aya kaidah liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi, ya. Berinfaklah, ya, bersedekahlah sesuai dengan kemampuan. Jadi lamun 100.000 teh dinu 100.000 dikaluarkeun sabaraha? Ah abdi mah 2.000, mangga. Ah abdi mah 1.500, mangga. Abdi mah 1.250 pek teuing rek sabaraha oge, ya. Nu penting mah infak gitu ya. Nu penting mah infak kaluarkeun. Ulah kieu 100.000, ah abdi mah moal infak da gajihanna ge 100.000, batur mah bisa ari infak teh 10 juta. Tah ieu pemikiran salah. Ari infak mah tong nungguan beunghar, engke moal infak. Da teu beunghar ya. Ya kenapa? Karena kekayaan itu Bu bagi manusia itu tidak akan pernah merasa kaya, tidak akan pernah merasa cukup. Cok, nutos gaduh mobil, nutos gaduh bumi, anger we ngerasa kurang. Nah pasti ngerasa kurang terus. Mentak salila nage moal infak lamun nungguan beunghar. Jadi infak mah cek Nabi kata Allah fisarroi wadorroi, di saat kamu luak lapang nuju seueur artos, dan di saat kamu juga sedang sempit pun kaluarkeun. Cek paripaosna kieu nya gaduh artos teh 20.000 bade diangge kange tuang, kaluarkeun 1.000 atuh keur kenceleng, bisa mengurangi. Katakanlah lamun 20.000 teh misalnya teh sapiringeun tah ibaratna dikaluarkeun 1.000, 2.000 teh
diinpakeun sahuap dua huap cok bibu bisa. Yang tidak ada pada kita itu apa mindsetnya nih, cara berpikirnya. Cara berpikir kita lamun infak teh nungguan loba duit, nungguan beunghar, moal salilana ge ya. Moal atuh kumaha sieun kurang? Mun sieun kurang berarti ciri teu yakin ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cek Nabi naon Bu? Kata Nabi apa? Kata Nabi, "Mana qosot sodaqotun min malin." Harta mah moal kurang, moal ngurangan ku sodaqah. Moal ngurangan ku sodaqah. Sok ku Allah dibukakeun jalanna. Nah, lantaran nu ngarizkian ge Allah. Ayeuna urang teu dikaluarkan, teu diinfakkeun, nya ku Allah kitu dibere. Ya, gini kan Bu pendengar, kita berinfak itu karena Allah ketika Allah memberikan kepada kita rizki, kita infakkan. Ayeuna lamun ku urang teu diinfakkeun, nya ku Allah moal dibere rizki. Da moal diinfakkeun nya. Makanya kalau kita menginfakkan, Allah juga berikan. Begitu prinsip sedekah mah. Jangan tong sok ngarasa lebar ku sedekah. Kenapa begini Bu? Ari sedekah teh kieu, mun urang masihan ka batur, kanu orang yang membutuhkan, kita teh memberi gitu, sedekah. Cik eta teh keur saha teh? Tah, pola pikir urang mah sedekah teh sok asa keur batur. Ngaran keur batur teh sok hese. Nya punya ngaran keur batur sok hese. Kieu lah kieu. Gaduh senal dua. Anu sae nya punya. Aya nu tos rada awon. Cik lamun dibikeun kira-kira nu mana? Jadi ibu ngangen nu awon gitu nya. Bu. Ya. Lihat Bu, secara manusiawi ya. Nya nu tara diangen nu dipasikeun mah. Secara manusiawi orang itu akan mengambil sesuatu yang terbaik untuk dirinya. Gaduh kantong nu sae ieu nu tos rada awon, moal ibu teh moal ngangen nu awon, yakin make nu alus, nu butut mah hayang teh dibikeun. Nah, isu rek meuli nu anyar gitu ya. Itu secara manusiawi begitu. Orang itu ingin memberikan yang kepada dirinya yang terbaik untuk orang lain yang buruk. Nah, makanya pola pikir sedekah mah ulah ieu mere keur batur lain. Sedekah mah keur diri sorangan. Ari sedekah teh bu tabungan urang keur ke jaga di akhirat. Matak lamun ayeuna ngaluarkeun saeutik nu butut, matak tong heran engke mun di akhirat ya Allah nah abdi teh kenging sakedik har sugan eta nabungna nu kumaha sabaraha. Nya, nah itu makanya apa namanya pola pikir sedekah teh lain keur batur keur urang. Jadi ibarat nyeng celengan Bu, nyeng celengan. Cik ceng celengan urang Bu nya seueur jeung sakedikna tergantung getol jeung teu na ngalebetanna nya leres. Ceng celengan pinuh jeung teu na nya kumaha urang getol teu ngasupanna. Gede jeung teu na kumaha urang. Engke di akhirat pas muka buku rekeningnya, buku rekening bank BA, bank akhirat. Buka buku rekening. Nah, rekening teh sakieu, malaikat nah sakieu, sugan eta cenah jeung malaikat teh nabungna sabaraha cenah. Nya artos lepet 2000 eta ge ngesoek sabelah. Rek asupkeun kanu kenceng, nepikeun ka DKM teh pas muka kenceng teh bingung. Dibelikeun ieu moal payu nya, dibelikeun teu payu. Di kumaha sulit tuh nadi kanu kenceleng aya teh kenceleng abadi eta teh. Jadi artos 2000 geus mang tahun-tahun eta aya di nu kenceleng. Nah, da dibelikeun teu payu, dipikeun pira ku deui sedekah baturnya. Tuna we di dinya salilana. Nabonganna soek atunya. Ya. Nah, itu pola pikir sedekah. Sedekah itu bagian dari apa namanya ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu orang yang paling dermawan pada saat Ramadan. Bersedekahlah. Terus naon tadi tanya ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Ibu sekalian, ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu para sahabat itu luar biasa. Jadi mun Nabi itu segera begitu. Sangat segera ingin mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Nah, ketaatan kepada Rasul ini, tapi kita harus punya ilmunya. Salah satu ilmunya apa? Begini. Ustaz Eka barangkali sering menyampaikan ya, kalau saya ulang sedikit lah ya, pada apa yang disebut dengan perilaku Nabi atau perbuatan Nabi, ucapan Nabi,
ada yang disebut nanti itu ghorizah, masih emu teh, jibilah, tuhnya hilap dehnya, mentak diterangkan gitu. Nya ada ngajina kadang di orang mah barho punya hari bubar, tapi leheng ngetang bubar poho mah, aya nu ngaji teh can bubar geus poho. Barho can bubar geus poho. Mentak simkuring sok di nasehatan ku pun guru almarhum kapungkur yang cenah ari ngaji teh ke pesantren bu abi kapungkur sareng Ustaz Eka nu sepeda diajar ke nuju gumuruh kadang dibonceng Ustaz Eka teh can gaduh sepeda abdi harita Eka gaduh sepeda bonceng Ustaz Eka perjuangan gitu nuju ngawas da perih heula bu hayang gaduh ilmu teh perih begitu. Nah sampai pada saat itu pas begitu datang duduk aya kulantaran kadang mah capek gitu nya kono sepeda komo Ustad Imam tadi Cikadut Pasir Impun mapah kagumuruh teh pareurih bu diajar haritanya kitab can gaduh kitab kajian motokopi diajar maca kitab begitu. Tapi dinasehatan ku guru teh harita da pas keur caralik kieu teh ngaji teh kadang tunuh gitu da bageting ku capek ngesang tunuh begitu. Hari cek metak pas beres we jol beres Ustaz teh jol beunta we beres jang cenah. Ustaz itu saya beberapa kali ku Ustaz dari Ustaz Amin Ustaz Asep Sofyan di nuju masantren teh beres jang cenah menang naon cenah karek beunta sajam mu peureum eta mah teh karaos da tong diganggu cenah antep cenah mun aya nunutan teh ku Ustaz tong diganggu cenah keun da ilmuna mah nepi cenah eta teh ilmu naon ilmu tibra cenah. Ilmu tibra. Tapi memang secara ini bu apa teori psikologi cenah katanya walaupun seseorang itu tidur fungsi pendengaran itu apa tidak pernah berhenti. Jadi indera di antara tubuh manusia yang tidak pernah berhenti, tidak pernah istirahat adalah pendengaran. Pendengaran mah orang sedang tidur pun mendengar. Makanya nanti ada yang disebut dengan bawah sadar. Bawah sadar orang dibisikin di cariosan begitu ya, itu masuk nanti ke bawah sadarnya. Makanya pernah ada seorang ibu ya ketika diwawancara karena beliau itu punya anak 7 ya, punya anak 7, ke-7-7-nya sukses. Anu 5 kuliahna di ITB, anu 2 di kuliahna di Unpad kedokteran, sadayana cum laude, sadayana jaranten. Nah, satu saat si ibu itu karena anak-anaknya 5-5-nya cum laude gitu ya di ITB diundang lalu ditanyai di depan begitu, ibu apa resepnya cenah kenapa punya anak sukses semua ya sukses semua begitu ya. Padahal si ibu ini single parent, suaminya sudah meninggal, dia ngurus anak 7 anak karuliah sukses ya. Si ibunya padahal tepira pedagang apa gitu jualan begitu jualan sukses. Nah, satu saat ditanya kenapa anak-anak ibu teh bisa sukses begitu ya. Jeung balager deh. Jadi begini, kalau anak yang pertama sukses, tah ngurus ke anak nu kasabaraha adiknya. Yang membiayai adiknya, kakaknya terus membiayai adiknya. Jadi setiap anaknya yang sukses duluan itu membiayai adik-adiknya, saudara-saudaranya begitu. Dan si ibu itu bisa mengkondisikan anak-anak nepikeun ka balalager siga kitu. Nah, kumaha saya mah cenah gini yang nggak tahu ini apa rezeki dari Allah. Tapi ikhtiar saya kalau setiap malam itu anak-anak teh sok dikumpulkeun cenah. Kalau sebelum tidur cenah ka dieu cenah. Ini amanah, menyampaikan amanah dari ibu. Ayah kalian sudah tidak ada, ibu tinggal sendiri, kalian terus begini dan nasihatan setiap hari. Nah, tapi satu saat kalau si ibu itu pulang agak malam begitu ya, selesai jualannya pulang agak malam, anaknya ada yang sudah tidur. Yang dipanggil yang masih bangun dinasihati, bagi yang sudah tidur didatangkan ku ibu nanti diharewosan. Nah, kamu itu begini diharewosan begitu diharewosan. Mun cobaan gerak siga kitu bu, urang ditinggali ku salaki siga nu burung cenah eta nu sare diharewosan moal ngadenge. Itu karena kita tidak tahu ilmunya. Karena sesungguhnya orang yang tidur pun mendengar, masuk ke alam bawah sadarnya, maka berpengaruh kepada perilaku, berpengaruh kepada ucap dan perilaku seseorang. Sok we harewosan orang yang sedang mentak kieu lamun aya budak hese dinasehatan bu, hese dinasehatan ngaharewos keur sare. Oh iya budak ka dieu jang rek dipapatahan teh hese we ngabalieur ka mana we hese mamatahan.
Maka nasihatilah dia ketika dia tidur. Kan baik cek batur jika nu burung, kan baik harewosan. Kenapa? Telinga itu tidak pernah istirahat. Karena nanti akan merekam. Lalu tersimpan di alam bawah sadarnya, tersimpan di otaknya. Nanti satu saat akan keluar dengan sendirinya pada saat dibutuhkan. Mentak aya istilah kata guru itu aya jelema teh babalik pikir bus gakinya. Kalau kita punya anak, aduh ya boga budak teh meuni hese lingas gitu ya. Hese dipapatahan, hese diarahkeun, hese dibawa bener budak teh gitu. Nasihati terus tong eureun. Jangan ada kata-kata geus bosen nyarek, geus bosen mamatahan, jangan. Sok kayak gitu, dan memang orang tua mah dituntut sabar nanti gitu. Ku budak tidak digugukeun bae, nu penting geus ngomong. Kenapa? Ucapan kita masuk ke alam bawah sadar walaupun dia pada saat itu tidak mentaatinya. Jadi mun ayeuna teu nurut eta budak tapi sudah tersimpan. Apa yang tersimpan? Nilai-nilai baik yang disampaikan oleh orang tuanya terekam. Satu saat ada masa di mana dia merasakan yang disebut dengan kejenuhan, geus bosan bangor teh. Nah, maka babalik pikir. Nah, ketika dia sudah bosan ya dengan kenakalannya, maka dia akan membuka memori-memori. Oh, iya nu bener teh. Cek si emak harita pernah kieu, cek guru cek pernah kieu. Bager nanti gitu. Dan sabar, bisa jadi solehnya anak kita teh bisa jadi urangna geus teu aya. Aya teh Bu, budak teh bager saprak indungna maot, budak teh bager saprak indung bapana maot. Makanya ada orang tua yang heran di akhirat. Geus rek diasupkeun ka neraka, budak dosa hunggul. Adi cek Allah teh heula ka malaikat. Tingali lain boga budak eta jelema eta teh cenah. Boga mohon cenah ya Allah gaduh cik teh budakna di mana begitu. Pahalana sakumaha. Ternyata malaikat mencari anaknya dan tahu ternyata pahala anaknya ada sangat besar. Jadi diberikan kepada ibu itu pahala yang sama, dilipat gandakan pahala yang sama, kemudian diberikan. Ada kata ibunya pada itu, ya Allah, di mana ieu pahala? Kenapa? Tadinya kan aku sudah mau dimasukkan ke neraka. Kenapa tiba-tiba jadi diasupkan ke surga? Ini pahala dari mana ini? Malaikat menjawab itu adalah pahala sama yang dimiliki seperti pahala yang dimiliki oleh anak. Ngahulang. Nah, ada budak abdi mah bangor. Tukang tarok, tukang mabok, tukang merosotkeun anderok gitunya. Bangun budak abdi mah tara salat acan. Malaikat menjawab tuh catatan nih. Dia ternyata menjadi baik, menjadi soleh begitu setelah engkau tidak ada, setelah engkau wafat. Jadi indung bapana teh teu apaleun budakna teh jadi budak soleh. Nu apalna teh bangor budak teh, tapi soleh babalik pikirna ketika orang tuanya sudah meninggal dunia. Makanya ngadidik anak mah tong putus asa gitu tong putus asa sampai titik darah penghabisan sok upayakan kesolehan untuk. Nah, da budak soleh mah itu adalah harta yang paling berharga bagi kita. Bukieu mentak abdi kantos naros paminggi ka ibu-ibu kieu cik lamun diukur-ukur gitu nya mun dibanding-banding mana nu leuwih nguntungkeun secara dunia, secara finansial, secara keuangan, secara keuntungan dunia, ngurus budak atau ngurus eme? Mana nu leuwih nguntungkeun? Sok, mana nu leuwih nguntungkeun? Leuwih nguntungkeun ngurus eme geura sok, Bu. Boga eme di Paraban ti leuleutik kunaon? Kunaon, Bu? Jukut, teu kudu meuli sangu, teu kudu meuli beas. Jukut, geus gede naon parabna? Jukut keneh wae. Nepikeun ka geus gede pisan geus sabaraha taun teh jukut teh terus, Bu. Modal teh saeutik. Kudu meuli baju teu? Teu kudu tengah modal baju gitunya. Tengah modal baju. Kamar geus teu kudu dirias-rias gitunya. Aya kandang domba di alus-alus gitu di Garut. Da domba mah teu butuheun. Cugan domba pernah nyarita cik alusan kandang abdi pan teu. Men tadi kandangan oge henteu domba mah. Murah, Bu, ngurus domba murah. Tapi geus gede bisa dijual. Bisa sabaraha juta tah. Bisa dipencit. Bisa. Coba budak urang, Bu. Nya ti orok keneh, Bu, ya nya. Selain ASI naon makanan naon MP ASI. Terus kitu teh geus rada gede saeutik bubur, nasi, tim, ganti deui sangu. Geus sangu komo barudak ayeuna sarupa teh teu cukup. Jeung kudu aya daging we kitu nya. Eta bisa barat makannya dari sejak dia kecil sampai besar sampai dewasa. Dihitung-hitung eta keur daharna we sabaraha jutaan, Bu. Sabaraha jutaan. Bajuna keleutik nu leutik, geus rada gede nu gede, geus gede ganti deui baju teh. Can sakolana
Mau sekolah ayeuna punya wah mahal beratus-ratus juta nepikeun ka kuliah eta budak. Habis seberapa puluh juta orang tua membesarkan anak. Geus gede bisa dijual atau dipencit. Kumaha? Apa Ustaz cenah eta kan ke murang kali teh damal cenah. Tos damal kenging gaji sok Bu. Anak kita sekolah nepikeun ka kuliah, geus kuliah terus menang gawe, menang gaji. Ka mana terusna? Dikawinkeun, nikah. Ari tos nikah eta gajina dikasahakeun? Tuh nya kabagian teu. Iya Bu, bro we ka pamajikan, diberikan kepada istrinya. Ibu mah sakapeung dina kabagianna ge sabaraha atuh nya. Leheung eta ge nya aya kaingetan. Sakapeung mah teu inget atuh kakolot teh. Padahal yang membesarkan adalah orang tuanya, yang menyekolahkan orang tuanya, yang memberi makan orang, yang memberi pakaian orang. Kolot teu kabagian harita. Tanya mentak mun aya budak teu inget ka kolot teh durhaka eta teh. Makanya orang tua pun sama. Kalau sekedar mengharapkan ya balasan dari anak, tah kalakuan anak masih gak gitu. Sakapeung mah teu inget ka kolot. Makanya kalau kita mengharapkan keuntungan dunia, mending ngurus Bu daripada budak. Ya. Kalau sekedar ingin keuntungan dunia, sok boga seberapa puluh tak metak beunghar. Boga anak sabaraha puluh cantang tuh jadi beunghar orang gitu nya. Nah gitu. Nah, jadi apa hakikatnya kalau kita punya anak itu mengharapkan apa? Tah, akhirat. Berharap seperti orang yang tadi, tiba-tiba pahalanya kenapa jadi banyak? Ternyata dari kesolehan, dari amal-amal baik anaknya. Metak lamun anak teu soleh teh kacida urang teh menyesal begitu, rugi. Budak karena sholat hararese, karena ngaji hararese, karena ibadah hararese, rek menang naon? Dunya na teu kabere, akhirat na teu meunang, tah rugi nu kitu teh. Makanya yang paling utama dalam mendidik anak adalah mendidik kesolehannya. Mudah-mudahan nya ge teu kabagian gajihna, teu kabagian penghasilanna, mudah-mudahan ke di akhirat kabagian pahalana nya. Metak sing saroleh mudah-mudahan anak kita menjadi anak-anak yang soleh-soleha. Didik upayakan. Ustaz kumaha cenah lamun dugi ka maot, abdi budak lagi dugi ka maot, eta budak teu soleh-soleh, ibu kenging keneh pahala teu? Mendapatkan pahala jika ibu atau kita mendidik anak-anak kita. Makanya kenapa doa itu Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama robbayani shogiro. Terjemahkan, Allahumma gfirli, ya Allah ampunilah dosaku, wali walidayya dan dosa kedua orang tuaku, warhamhuma kasihilah sayangilah kedua orang tuaku, kama robbayani shogiro sebagaimana tuh ayat keneh nu salah nerjemahna, sebagaimana keduanya menyayangiku, salah. Warhamhuma dari kata rohima yarhamu, warhamhuma sayangilah keduanya, kama robbayani bukan rohimani. Kalau kama rohimani sebagaimana keduanya menyayangiku, ini kama robbayani. Robbayani itu apa? Tarbiyah. Ada tarbiyah teh naon? Tarbiyatul aulad apa? Pendidikan, berarti sebagaimana keduanya mendidikku di waktu aku kecil. Tah nu kabagian doa eta teh keur kolot nu ngadidik anakna. Makanya doa itu sampai kepada orang tua yang mendidik anaknya. Mantak punya anak itu lain dengan saukur hayang, lain dengan saukur hayang boga. Bukan sekedar membesarkan fisiknya, tapi harus dididik agamanya. Harus dididik agamanya. Nah, sakapeung urang ngadidik budak teh hese, nah beut hese lantaran elmuna terbatas. Siga kieu rek ngajarkeun budak maca Quran, aduh urang ge terbata-bata ti taratajo ngaji Quran teh. Rek ngajarkeun agama, urang ge terbatas ilmu agamana. Makanya kita kadang minta bantuan kepada gurunya, minta bantuan kepada ustadznya, titipkeun ka ngaji. Anter begitu, tong cujig ngaji ka ditu cenah jig. Anter lain dinyung-nyung gitu ya. Diantar, dititipkeun. Bu, catat ya, saya pengalaman mengajar itu bertahun-tahun Bu ya. Anak-anak nu jara radi, kesolehannya, ilmu najara radi itu diantaranya
abdi diperhatikan adalah anak-anak yang diantar oleh orang tuanya dititipkan ka guruna. Lain di jug ngaji, lain jug, tapi dititipkan ka guruna. Ustad, ieu nitip murang kali gitunya. Nah, dengan begitu apa? Muncul ikatan. Kenapa? Karena ada perhatian dari orang tua. Nah, ke guru-guru jadi perhatiannya lebih tinggi. Jadi berkah ke anaknya. Jadi berkah kepada anaknya. Ayeuna mah di sekolah lebih dari itu. Ka guru teh ngadon naon ngalabrak teh di ke pengadilan keun tidak berkah ilmuna. Dititipkan begitu jarang berkah ilmunya gitu ya. Nah, itu mendidik kepada anak gitu. Kenapa? Karena mendidik itu akan menjadi wasilah bagi kita nanti mendapatkan kebaikan di akhirat. Nah, Bu, kaitan dengan yang pertama, ayat yang selalu dirangkaikan oleh Allah di dalam Al-Qur'an, taat kepada Allah dan taat kepada Rasul, maka kita harus belajar bagaimana yang disebut dengan sunnah Rasul. Sunnah Rasul teh kumaha? Punten ya, terakhirnya yang disebut dengan sunnah Rasul itu bukan sekedar kita itu begini, ari Rasul kieu teh lamun tuh bid'ah begitu, bukan sekedar nu kararituna, tapi kadang kita mengabaikan kieu punten munya kabatur sok ngabid'ahkeun urang teh. Muludan bid'ah, rajaban bid'ah segala dibid'ah-bid'ahkeun, tapi kadang kita tidak melakukan bid'ah, tapi kita jarang melakukan sunnah. Sama dengan itu mematikan sunnah Nabi. Jadi memang orang tara bid'ah, tapi orang tara sunnah. Sarua keneh. Tara sunnah teh kieu siga tadi. Nabi kitu kurang teh henteu. Nabi ngaji Quran urang tara gitunya. Nabi tahajud urang tara. Nabi salat duha urang tara gitu. Memang tara bid'ah, tapi tara ngerjakeun sunnah. Ya, itu sama bagian dari ketidaktaatan, tidak menghidupkan, tidak ihya'us sunnah, tidak menghidupkan sunnah Nabi. Ya. Di tahajud ngedul sare wae salat subuh kaberangan wae. Sunnah Nabi mana? Da sunnah Nabi mah salat ka masjid, terutama laki-laki ini. Da salat ka masjid, berjamaah di masjid di awal waktu, sunnah Nabi. Jadi kita itu jangan sok membid'ahkan orang, tapi orang nawe teu nyunah ka Nabi. Salat berjamaah di masjid ya, di awal waktu. Nabi perintahkan baca Quran. Nabi perintahkan saum sunat kerjakan. Nabi perintahkan kita sholat duha. Dan ibadah itu terakhir ya, ibadah itu harus dipaksakan. Tidak bisa ibadah itu tidak dipaksakan. Kudu dipaksakan. Lamun tahajud ya punya tahajud minimal witir atunya. Aduh heream pasti heream, da kudu dipaksakan. Tidak akan terwujud lamun teu dipaksakeun. Ngaguguh reamat terus-terusan ngaguguh ream. Mentak tong sok nyalahkeun setan. Kadang kurang kieu. Abdi cenah tibra we cenah subuh teh. Nah betibra ku setan dikukupan ku setan. Ceuk setan teh henteu tadi ge. Nya ceuk urang teh abdi mah cenah digoda we ku setan, dikukupan ku setan. Jadi hese hudang ceuk setan tadi ge cicing di dieu. Manehna sare di ditu. Abdi mah cicing di dieu ceuk setan teh. Da setan mah teu diganggu oge memang ngedul jelema. Jadi setan sok ketempuhan wae ceuk setan teh jadi kambing hitam, da abdi mah henteu teu rumaos ngagoda henteu cenah. Mu ingat ya, setan itu mengganggu orang yang bangun, bukan orang yang tidur. Kalau kita bangun, ya bade tahajud urang teh gugah bade tahajud. Salat karek setan datang ngaruh ulah tahajud di harewosan ke tahajud di harewosan ngalamun tah setan mah kitu kanu sare mah diantep. Jadi tong nyalahkeun setan lamun urang hese hudang ngedul urangna geus tibra gitunya. Tah kitu aduh eta setan sok katempuhan wae. Mentak ingat kisah setan, aya setan anu kurus, ada setan yang gemuk teh. Setan anu kurus teh nu kitu nu capek wae gitu. Nah, ieu jelema ibadah wae capek ngagangguna gitu tah. Ari setan anu lintuh mah naon? Jongjon. Sare jongjon ngilu sare. Pagawean dahar wae ngilu dahar. Nah, da daharna ge cenah si eta mah tara bismillah acan ngilu balawa kacai tara ngadoa acan ngilu ngaborosor. Jongjon eta setan. Jongjon amprok jeung setan nu begang. Nah cenah maneh begang da urang mah sehat ya.
ieu kabagian nu soleh cenah. Kabagian nu soleh. Waktu rek ngahuap bismillah teu kabagian dahar ceuk setan teh. Rek miceun cenah. Itu mah miceun ngadoa heula, urang mah hese miceun cenah. Ieu ieu we beuteung cenah eusiku. Iya nya. Jadi gitu tah pertanyaan mun kira-kira aya setan nu sok nunutur urang begang atau lintuh. Hanya tergantung urangna kumaha gitu. Oh ya. Nah, itu saja dulu lah. Jadi mari kita sama-sama terutama di bulan Ramadan ini menghidupkan sunnah Nabi ya. Mudah-mudahan kita menjadi golongan yang mengikuti sunnah Nabi, bukan sekedar membid'ahkan orang, tetapi kita mengikuti sunnah Nabi itu mengerjakan apa yang Nabi kerjakan gitu ya. Yuk perbanyak infak gitu ya. Kalau misal ditakdirkan ada orang yang aduh abdi mah teu gaduh pisan keur infak teh, teu gaduh pisan. Cek Nabi naon? Tabassamuka fi wajhi akhika shadaqatun. Tersenyummu kepada saudaramu adalah ibadah. Mata gumujang we surah-seri we. Cek batur teh kunaon eta si ibu surah-seri wae. Bejakeun sedekah eta teh. Sedekah nya. Sedekah nya. Sanes stres sedekah gitu. Nya tah Bu, kitu we halanya. Cekaplah saja insyaallah dugi ka 6:30. Insyaallah Ibu sekalian, kalau ada kesempatan, ada umur, Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita bertemu lagi di pertemuan selanjutnya. Nanti masih ada 2 ayat yang selalu Allah gandengkan di dalam Al-Qur'an menunjukkan sama kualitas pentingnya ya. Mudah-mudahan bermanfaat walaupun ada beberapa kajian bahasan yang lompat sana lompat sini, tapi setidaknya mudah-mudahan membuat kita teringatkan akan sunnah-sunnah Nabi, begitu akan apa yang diamanahkan oleh Allah dan Rasulnya kepada kita ya untuk taat ibadah. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Kita akhiri billahi taufiq wal hidayah. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.